Dela. Тогда кем кирди останахсын рохи делер сутере поллахтарна. Месанах пар механики дете кихи барн тухаре бар булуга. Бүгүн биге рабочий делер тустарна кесетиях пит. Неделем күнө середем токсунью вон алтыс күнө. Итеке ана. Үлелеқ жарықтақ болығына жолық болыр ден мәніғі әппеттер. Оттон үле кейіні кергетерден сақа үн қоғаны ме ұлыс үшіге дегетер. Оттон бүгін бігігі үлелеқ жарықтақ болу туғынан етенне рабочий делер тұстарынан көпсет еқпет. Әйге ағылы рабулықтақыз, онай нәхеқа меннеге сәңгімтелек ағылығы бағарауыд, бігіні бітті біргі болаңыз, сүмгағатын көтіғын онына бігігі бері бітігер. Күттіғін ден, үңірім. Әсеті көлі түрке әнін күнді көрәтшілерім бұт үгенге біхеге бері бітігер қолбас бұт жамұтығар әйеқа мақтал болын, онына көтіппекі көрәт жамұтығар мен мақтана бұт. Онына басынан тұран ұттан соны мұтығар керекқан, амбастан білеген қаламыд білі тұмныян бүгін жақызға қораққа. Тәхе дағаны түрден екі қырас болылар. Тебе сиридеригер улхан тимнилар тестулер бехин чекрада сатуралар оно туманнак болла. Бихиге страда вот бир чал хэр хэта ника икки час туманга мунасыл жибутан тухунан бу социальны сетимегер бэйте сурик бута вонна элбэг интернет тахарлар гэмэ тахара хэджибутра. Оны бихиге ника гар яхыр тут. Дя кайда хыр тын ген, ханна муннун ген, оны бихиге билиген сибэхэнэн тақсыгын ара жара ника. Алло, ника барген дау. Ника. Алло. Итёке хэнэн. Итёке хэнэн. Ника, білігі қанна бар күні ән? Білігі жақызғай ғавар бұл. Әжі әбет, әбет. Де, Ника, ән күрті көпсәрі бұл қанты қанна әнна әне әңіт үкі час мұны ғырттығы дей? Үті болағынан тұққа жамыт. Бұл әрге ғаңа жылғы ұровына бүтәйік ғастрол бұт күне амма сатаға әне әлігігер үңір бұттыра. Оннотон ван сивот түнікен бұл жоны хергенет түйетті күтіте брахнигіні нағдалі нәне хәммет. Мен бәйім бастықығын олақ хүджіғын етежеккенден ұрыт алтанынан хүджіғып боламын бітбәт әппін солын. Бітейдәғіні аянна ұппыт, мәне қаңалық бітейдәғіні. Онына сұйыға солы тұтылған мұтаттың күратық мұнан ұппыт, екі час онына үйе бағай сұйыры хатан тақылақ көйір бағай жатты онына. Меген ұрылғы орды бұттыра. Конечно, обязательно. Отын кеге хеттеттен болуқтағын ағыз часқы болды, қандағыны начас қырас қаламын, тақпы қырас қаламын. Кендік оңастамын начастан жамытығын әргер мұқтабы кетестерігер, өйдерістерігер. Тәбет, тәбет. Хаты бір әлчас қойтағын болды, тәбет. Ченека, онытын артыз кеге білден тұрар ара сәрбәқ солға аянғы хеджаған, оның маңнық түген қаталанматығар барты әредіқсі болары барым. Ой, мақтал болып. Мақтал болып. Дәді көрді, Никат, бұл Никағыра болып баққа білден тұрманлық туманға ғибадады сол инспекторын үліхеттіреме әтелілер, сәріқтіақты көджіңденлер, оның оқа онына ұматы көт біздіңе толыру баққа бар болуынден. Оның бұл маңның кемге біхеге қаяндағаны оңыстан білімін қыжықтақ. Бүгін Саха Националный Көрдеретінер Кампания жетігер Олыс Әлбәк кейі тоғыруғы мұхыннан бұл көрігі көрдіқ. Жәрі көрің әрі? Әте, айуче ден скетч шоу кастына бүгін болды, білдірі бұға бар әте, бұл манна оттон сүз чекі кейі кәлі ден тіреетшілер әтелілер, онна скетч шоу күлін тұтар маңнығы күніттен эфирге тақсыға. Маңны кылғас-кылғас тәттік олыққа бол бұт күлілің сюжеттерден тұтылылың бұл кылғас скетч шоу болуға, бұл манна редакторды Лиза Прокопьева, айына онна продюсер Виктория Маркова, етенне сценарист Сардана Плотникова. Тәтімін әқті жүрлі жылылар, білігін бұл кастинатылар, онна түйет сүрін артығы сүймерден ұлықтыра, онна тон кәлбіт, онна хәл бақталанынақ жұмбал.
балдары биттен өрділер. Онна бұ кәлбет жонтон, үксілер отон бұ скетчшуға күттіқ тұраден әрінгілер. Онан бігі кәрәшілі біттер кәлбі кәлен күтті бұ күттігер, еқа барға мақтал болды. Аны жай бігі тема бұттігер кейдіқ бітіне үлі болу. Онна иде тұғынан, рабочий дәлер тұстарынан кәстіп, білігі мехамынна экранға бағалысы тағарыңарен меха таблица бар. Бұ таблицаны кәтігі манна көстерінен қолыбыры бұ суық болар чинчилях иделерден, итенне саңа иделерден, онны күн бүгін ирденер иделері көрдіребісі. Қолыбыры бұ суық болар иделерге тұрғы бейін қасыты меқы бағасты сүкімілігінгірі бейін сәтті иде суық болар чинчилях тенсі. Онны күн бүгін ирденер иделерге бұ аты менеджері, IT специалист, маркетолог, инженер, біраз, психолог, технолог құдық иделерге надия біттілер. Білінгі кәмге хамма еденер иделер, онтан саңа иделер бұл көрағы теме сүйістекке екі тенче отут сылға. Бұл медиа полицейский бан надо бит, сити фермерден, инфостилистен, ГМО агроном, өйдәхде проегін оңыраучу, урбанист, экологтен, тур навигаторы разработкала чедет. Дженон бұл күрдік еделер кетінші тұсылға надылар ден әтелер бит. Бігі бұл тұғынан кәпсет еқпет, еделер тұстарынан бігіға бүгін нәхіліне жарықтақ болуыптың сударыстығы комитетін бірсідәтілін сұлбе әтшіге жеттіғы, оның егі итылақ болақатына өлі болу, жарықтақ болу тұғынан итылақ болақатына қаяндағаны студия бітер ерек жарын, оны бігіға WhatsApp нөмір бітер еме бәғі сыналарғытын итарын ағыз 914-279 сүрбекке 612-ден нөмірге. Білігін бігіға бұл саңа портал арылына ден. Ихтенердилер, ағайы қонуқта ағыта идені көрт, үлі бұл атчыларға анан. Онуқа бұл портал тұғынан бүгін бігі студияға кепсәрі үлжітті кәлі бағалысты Надежда Мехамынна студияға кір. Ванна-ванна кәл. Надежда Ефимова, Сударыстыны ұны муниципальна салаты кафедратын преподавателя. Өтеке ғана. Өтеке. Не олар ұна келсі. Де бұл портал бұтын арен олар ұлды бұл тұрта ғатыр ұлына де? Қырты басан көпсе, қатты оқ порталы? Бұл бәсі егер аспет жылғы Илдар Хануқағынан бұл мандық портал, тұғалақ портал жоңға серкеға ұңғылықтақтен ұқаз тақсы бұта. Оны бұл үрдігі скола, менеджмент сколата да база тұғар ұңғылында. Оны бұл аспет жыл ақсыне еттен үлетін сағылады. Бұл портал білден тұрар, өсі бұл сылға, бұл идарға сайдан тұпсан иқтәк. Білінге тұрғынан, бейіға, бүгінгі тұрғынан сүйіз бұған ұжы тұттар жондар регистрацияланырлы. Тұттар жон? Аха, тұттар жон. Оны үрбетші дәрілді бәйден түгін ұжы келерді. Үлі көрбейді білді. Базаға, базаға. Зәмені қырты көрі Қаяндағының ғос ұслуған әнірі кейі регистрацияланыр. Оны әтінде қадырой порталғы бұланғыд, қолғыр регистрацияланы ағат. Мында қаз бірді кейі, қаз бірді тірілді регистрацияланын сен, білен тұрар үлі көрді әтші, үнді личіне бәйтін тұс кабинетін оңыстын, оны резюме қалдырын сен. Сәп, ол резюметін қалдырдағына білі тірілді үлі көрдәтші тірілді, үлі көрдәтші тірілді, бәйді білі бұл портал автоматизированы, ол ең бәйді сәптәк бұл дәға доғынасқа сәптәк жоны білі бұлан тірілді ғыдар. Сәп, оны бұл білі үлі көрдәтші жоңы бол баққа, бұл қаз бірді, үлі беретчіге де болуын, әдір специалистқа де болуын, сағаттан тұтылуға оқ. Бұл портал сүрдіқ тұғалақ болын сөп. Хеп, манда болғаны қолыбыр сонынлар рубрикаға білі кадырвай үлі тұғынан соқонлар олар елдарда, қандықырға қолыбыр саңа сүрендер керелілер, олар бардың сырдатар болуға. Оны білден тұрар қазберді специалист білігін олы оқ ерде білінен сайдыда тұрар, онын білі специалист үйдетін, түгін өрағын бәйтін компетенциятын үрдет еқті. Олында біле аналық курстар бар, блоктар, семинардар, тренерлер, олында біле тоқ берір. Бұртың көрдері негер? Наше бітті. Көрі бұл, қолыры ғос ұслугеннен кері бұлақма, қайдақ керемін дөй бітер бұл бұшы емаскол? Да, ішінде беге қолыры сайпетінен кері қытыншы. Қолыры бұл бұшы ешколы инновацион менеджмент сайтынан керем барыңға дейді сылқы бар де. Бұл қолыбыра көрәтшілер бет vshm.ru дейінден керек қырасып қолады. Тоққа көрдейір, тоққа
кадровый портал где-то пойдет. Да, сахарен кадровый портал и куйте где-то кана щебетик тахарар. Колор манна. Колор был пути беги. Да. И тогда колор атан кораттарга бле улели хиджарона беги сахарат сергер кален улелиан баглага жандар. И тогда колор ми регистрационар бедерин резмиалан кадрахтан шек. Се. Ага, он на бу манна бир самай бле топут рубрикатнан бле ссылкатнан резерве болар. Ага, билер бек кордок бега Кракай жоғыстырлтілер сағылан, улахан білей министерстволарға республиканская да, резервен оғылары де. Оның оғылы бұр, ол резервелерге постоянно білей конкурс білерілен жонлары келерілер. Конкурс аспы жонлары резерве келерілер, оның білейін тұра ол резерветтен білей үліға доғынысқан ананалар бұлай де. Ол енеде резервені, оғылы бұр, резерве үлі лиригар еме бұл портал күйіскімі болу еден әріне біт. Көрәшілі біте ғантыққа бігі ағас әфіргілі біт, өдіңікет ұтағыз тауын сәтті әрең кәлерін денсі. Оттың бұл маңны керерге регистрациялың ұққан ады ұлда? Регистрациялың. Өбет әрмен ғос ұслуғы регистрациялық бұлықпына әп болырды? Оттың әтінде кереғанын Алло. Тугу порталы бағалысы сөйбедді көрдірің келдері өтсеп, өте бұстан қалбы сөйбәсіп бет. Бұл маңына бартын толырғықтақты? Онтан төхінен тугының толырғықтақ, білден тұрар біле еддінері желатин бартын толырғыққан адығы. Оны кеп бітінде қолыбыра, бұл маңық еденеен өлекенеке қолыбыра бұл хайдан бардық бұтына, бұл портал үлін бардағана маңық еденеен талайқын сөптен отчығаны кене бәйетін анкеті құрдық толырғы болуды. Да, бұл маңына болағаны кенеке бігей біле тұпсан сайынларын істек бітайы, маңына кенеке акцинка керекті. Оны тестирование олады да. Тестирование маңына қолыбыр бұл кадровый портал тұғыр ағар. Оны кенеке шөйбәдік біле тұғын тахарар. Кенеке қайы өттігер сайдықтағын, үйренектағыр шөйбәді маңды бұланың ғырын берірсі. Ол бұланың көрін қолыбыр кенеке біле курстары, семинардары, тренинлары қолыбыр қайыр. Предлагайдерді. Маңды әйтінерінің ұйтан ехер бұлады? Да, ұйтан ехер. Олен қолыбыр кеге бәйді. Оны жоққа да тұрбадық кеге керен хөп бұлады? Үлелі қалары бағаратын үлетінлардың бағарарын кеге бұлады? Атын, онды бұлан сөп. Қолыбыр етінлер личіне көбіне кәке дақынанын шөбәдік барды қайыр. Тақсан ехер. Қолыбыр кеге білің бәйді қайырды. Тірілтелерінен, сайтырынан керен үлі көтжүйірді. Әбетер қолыры курстары көтжүйір болғаны бәйін біле олырын әрін көтжүйгінде. Барта бір сірге түмілілен. Бір сірге түмілілен тіндер. Ол ехен бұл сүрдәк туғалақ, онына жоңғы сірген адалақ. Сәм, Надежда, бүгін етінерің ең мақтына бұн, олаты бігігі жолқа еттіқтіне кадровый портал екутеден көрдүрге бұл менеджментті тақсыр бұлайды. Сәп мақтанауын әйеқі, бейгі қылғасы қаламадық бұлды. Күнді көрәтшілер бүті әрісті түгілі төке әп олын, бейгі бүгінгі бері бүті әсі түгіл санатабын үлі жарықтақ болу рабочей ділер тұстарынан кәпсетей бар болуға. Оты бейгі мәңі қаналас доктор Нәхелегер тақсыбы пыт, корреспондентің Екатерина Аверстова бүгін онына тейіп біті, оларын омы қайын сібәс, онына бұстан қалыла, кейін ол ехен бейгі бұға қолбанымады бұд. Олды болардың бейгі кәпсетей бітін ұйта бұд, онына жеген әттон олық үлелі қамны ғыджар жоны бейгі чөбаты көрдіріқті Нұман ағыз 914-279 сүрбекке 612 бұ немерге бәғіз сыналарғытын бұ үлі тұғынан әтейлергетін. Осынан үлілі жарықтақ болу тұғынан сыналақ болуқатына әйге ұйтан еңден әйгеттен ұңырабыд. Оны бүгін бігі жа бұ әппетім күрдің бігі студияға үл жаппытын ұңырабыд. Сахар Республикеттен нәлінетін жарықтақ болуытын сударыстығыны комитетін бәрсідәтілін сол бейәтші Гаврил Игоревич Харлампе бүгін әйдеттір. Гаврил Игоревич бағылыста студия керекқа. Өте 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 Тұғынан әппеттерін ең бігігі бұл теманы бүгін тарияды ғанынны бұд, онан раға мен қай әлбақ көрәтчөр еді ғаны бұд. Оны ғанатын үлістеге ғап. Еті бұл күндерге бүгін соның кәлілім еқаманықтен. Бұл ағын бастықытын бұл үлетті соғы кеғақсана біле
Эльбир ден это ден, агаята ден. И чего мы хотим давать того урнали? Это нам было хлопра официально сахасатистика этерина, бу аспутцил тюмюгна, бирс был алтал это ус дяти брэгенем была, и то была она брэгенг кемне была хэтта, брэгенг куда это? Это не тюхю баскетом было, да? Это тюхю было баскетом, да, бу иккисылын кракарлан тюхенера. Бэте бичу. Олен это шой кердюлю дяхап. Он хлопура бирга держтаклы кинер битер учока кален турбу джаммут ахсаны ми ачан турар. Хлопура блин мехл тюмен алстынчи 300 ки учока кален турбу пуллана. Орко кемнерга хлопура усулатен 12 иншалы тиерде. Эти варди. Очоны этинник ту хули барар эти агыйыргар. Этинне улла хлопура тут бәт бәт булрын булла жыркта нелен жыртак булдын хлопа бут аны күшкә. Бары министерстволыгыта улус администрациягыта бар күшкәләне пуппыт. Аны һөрүннән ден би Тохтин улени подхлобра улхан телетелегатта, это промышленный телетелегатта, она джомутун гитаргадиан. Хлобра эти блинга тургам бияха вакансия эти ми урдантурар. Был бухил тюмигнан кардахами бдан урдайта. О хюрюннам эти рабочие промышленные вакансиялар тахсауттар. А ты хэн хыл тюмигтах булади? Хыл тюмигтах. Телепенгетер, рейнг телепенгетер, рейнг калинген рабыт, тюрден икату тагас тауган сетте. Бияха манна манник тян хитнери бар. Бу Орион, летес волны чоку тур бұд жоңға берелер бұл сөйбе ұлатты ден. Итек көті көл ұлатты ден. Де қолубыра коэффициент аған тұран сақа херегер бұл кейін ұлыстырға 2 тұхынша 20 хақ бол бұд, қоту ұлыстырға 16 тұхынша, бұл жұтта қынеларыңға барары хүлдер үлі көрдер граждандарға 11 тұхынша тұн тағысты ден. Бұл сылғы чоку тұр бұд жоңға Урку кеме махлобра, кара кеме алас мяк бе хокуете. Че варди? И че кинуска, да? Это была Россия, она мут была, она с района Кавсенала. Он там была, хам юрду кеме тю тэнши тоус мяате. Ами района Кавсенала так хэн краду кулата. Он там был джа Российская Федерация правительства та ханга джа илынна улата нарагадин. Оку дэгэн эпидем кудук бейха кинустрыгэ икки тэнши бир мяхте кара кеме болар. Антам була на хам дүкәме бите хотугу улустарга 16 дигенче күндүк булар. Оны тохлобора бу ханга пенсия та хары жоңга буланы те 11 дигенче те ме федеральный кәме хотлобора районны коэффициент ката та кәме 15 дигенче күндүк булан та хта. Эче тоо араста хари хотлобора кин улустарга Эти тохтан дуб. Эти районные коэффициенты были северные на вахтан алды. Это хлобра федеральный закон будет на хлобра бы бияха кинулся бы твердым брыгнем балар. Он эти мирные на хоту устарга юз брыгнем гудук он дука алдалар эти. Бияха ванны бир көрө чүт итерсеп. Иделях инбелид жону тирилтага тоголага баттариди. Таттаттан бу итерба. Эти була таттаттан була. Хамы хүрүн проблема эти хлобра эти бия кин ты улустарбут балар батта онна үлөмөстө тоо. Хеп, олен анна хлобра, эти хлобра другого-то хачах так, кине лен хачал все устук. Меня блин была на хлобра лирках так, гастах, эти джонах стант, эти другого-то хачах так, джонах стант, любе, а сэр брыгане улили хиджар. Меня было бы идлархам была на трубу тадаш, там меня хюрбе тут было хас кис он ну кине лен хачах так, бьем брыгане лити дях, бьем хор доктор. О, конечно, улахан. Тох тех кабы хлопры хорук болар. Анна, блин, мне вопрос тур тура жақ, дақ ене керге де, не улен етерге де. Хүрін проблема, это идеалияқ пен дейбет бұтты. Идеалияқ болай, ендік жамуд, анна әсі ағаяқ жегіне, ете кенер ақсандыры. Ене олай бір дейден білім бағар салырыз, хлопры бәйт болай бұл рингіттен, жырақтал қа кенепті адресіне дейін ұтты бұтты. Оты қас бірді кейіне, бәйтер индивидуалны программа оран, оны үлен қатшерге дейін, үлен ұтықты ақ бұтты. Ете хлопры А то хола бар була жигнен мен билен эти инспектор гыты баарсан айтем эти тох үле бар бутын дуогун ден тикени гытта. Очоно у сена ичинде олуктох тохтыр үле ихтах бахтыр инспектордар. Эле то улуска бар жарыктак ла кинер бит үле эле хелдер. Холор жон онну биссер. Жон онну биссер. Аны билеген мандык бар. Ил тохо үле те хок ден жагын ден итчаттан итакка кинлер үле гал баттыр опутун сох ден ити бар. Ханна да баддаха. Ичинде түйөнгө хады бул. Хамы хүрүн проблема дете бар. Бастан бул холора ми телетелер эми опытта чын лагатылды. Анда була бехе була эти эпидемиологик эти местный кадр промышленный проектына хүрбе улахан телетелер кытта соглашение баттас попут. Ол егер була ана үрэктен да попробу бар, разы үлялар да попробу бар, онна хлобыра стажировочный площадки денлере кепсет өт. Ол күдік бұлырын була ана 200-тен тақындық эдер үтчат стажировка бұрбытырыл компанияны. Эти ханга
хайс ходить Ханга улыбаться, дарить жанги интерьер генералдер. Алексей Трофимов, Алексей Трофимов, Алексей Тюркенен. О, санату хилевет. Эсю бидер ех библиген Алексей сэр. Наушникын хулар эветер. Ага, наушникын, наушникта бурды бұлах. Блин, айшу батыке хилер эт я. Бу, сауру кирияга хаха жонна элбэхтер. Хон бин бэм түрэв дүйдуттан дэнне баллы. Алло. Наушникын хулар э? Наушникын арарын кэвис. Эй, декалля. А, наушникын хокестер эвет. Джа, Алексей, тюке хэннен, блин, кирияга кас чахы ванна хайда халан тұрари. Алексей, где карты, как все реха хамбар быкни, вон на того не бар быкни. Мин, кэдикин, апта же, кэхо карты болдам. Икки хо? Хайдах у лелигити условия, да? Хайдах у лелигити. Хайдах у лелигити. А, условия так. Бихи без... Хасадда без ангаду травыд. Без ангаду травыд же улептигат баравыд. Барамыд. Хэттэ ахан битан каян трёх разы питанье лахтыд. Хасадда уже ахан битан барамыд хэттэттэн уже улелан кирен баравыд. Кеха без ангадызлы. Ага, онна тугу тутағыны? Бихи валлағына квартира тутавыд объект. Онча бегі сразу тұтауды. Сақалар түхіл бақыты? Бігі сақалар манна хин бігевіт, сен бағыт. Көрірі ән, Алексей, тоған не бар бүккіні? Үлі хоқ болан бар дүнді, бетер бәйін баға түнен бар дүнді? А, хоқ. Дегіне қақайда хирген үлі бар бұл. Просто манна омы кереген күлгі зор бұн хайын рары, қаты оны сен бүйін күнітария, саңы культураны, жоным сергені. Астарын бару олары егінде күрті. Бәйім бағаран тұрады. Кесті... Сақай әріген үлі өлбақ ба. Оны маңа қамнаға жүгіне үшігі болан кәрбетім. Оны сақай әріген қолауыр... 15 шекеге қолауыр ақай әріген боланы үлі бар. Үлі барым бар, ақай әріген. Но қолауыр ақай әріген боланы үлбе, сирені қамнас үлбе үлбе бесінің жа. Оны қолауыр манна кәрияға алты әттәуі бір еңге бір өлірі бітті. Дөйдіңін ақтаған да, Алексей? Дөйдіңін ақтан болдаға дейін, сақан бірін. Ахын. Ахын ақтаған да, сен? Алексей, ای خام وقت نبود، سعی کرد خوب کار و نتون سیتیهای رو بگر بود، اولیا خام نه سیتیهی ول سیتیهای رهیت استیم یکتا. سعی وقت نبود. دیتی گردو بیه خا بو سعورو کریتن الکسی ترفیم افتیان تخصه رتدی خوب رایتی بعدم باعث نمبر داده. بعدم باعث نه هم بیر ادارش چه تو خنتری که خام نه هدیلا خام نه انتیست یکتا خوب رو کدوق بیا خو خودتو اولی میشه برای تو برای استارگی ملاده خم نستره سیسربیلی تینچه چه بولن بیاریلر
улухта администрация. Холорохо грубо бакко хатубанам лихка. Ким да варба, тоа дека условиот е рахандилер да хадах, тоа дека сте били јуренал, манда холоро корка халим барар хаирин, тоа дека манда хиџерел ба, хиненерел ба, интернети шуге и некој друг. Во ми јуден хаир джаер. А че ти нос биле олоро условиен етери. Олоро условиен етери ја ханаш видек. Оли не би ја хеме уступтер балдар. Ага, он говорил, говоришь, холовра был блигин тох тем барди, бет другие не тех, хаб роботтер ли был тох один. Ну да. Эти кого был батах тебе? Эти ман, это пятнадцать, уже ханы гар профессионал тут не надо. Ол имбир роботтер, улратылдар, хайлдар, блин было цифровой, имеет тох барта баранер, оле электронную услугу ладен, оле им холовра джон бету лира отчанер, ручной труд текал. Блин, это нас проект это повышение производительности труда, день имеет программа бар. Вот. Он на холобра территориал твое время ханга хайсханы килерне холобра просто юлине отчаталдарди. Он на биек тане мюлли тахпат. О именно урояр жона каннера атынга юреттерен юлену качергене. Бер тургенник сеп. Бие ики битен вакта улян барам мат ики кенитен тох бир сакрашене бар дутил. Хайда холобутиди. Олох тургенник он секунд. А ты не вот я мне бисентен дворки ехтер надо. Ханник телитен кто барсктер надо. Сеп махтал болу неха.